Grænmetis Pítur, Mexíkó Pítur og Heilsu Pítur. Pítan Skítholti. Afsakið. Píkan Skítholti. Afsakið. Hér fór þulur ekki alveg rétt með. Þetta á að vera Píkan Skítholti. Nei. Þulur byðist velvirðingar. Ég hef lesturinn að nýju. Grænmetis píkur, Mexíkó. Nei, þarna var þuli aftur á í messunni. Píkan. Við reynum aftur. Grænmetis píkur, Mexíkó. Píkan, Skítholti.